ខ្ញុំបាទសូមធ្វើការអនុញ្ញាតជម្រាបសួរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមបំណំអារម្មណ៍ពុកម៉ែបងប្អូនមកតាមដានស្ដាប់អំពីចុកចិត្តារិស័យហោរាសាស្ត្រប្រចាំថ្ងៃដែលខ្ញុំបាទតែងតែធ្វើការដកស្រង់និងអានជូននៅក្បួនហោរាទស្សន៍ទាយចិនសែដែលល្បីឈ្មោះដោយលោកគ្រូដងដៃលីនដូច្នេះសូមពុកម៉ែបងប្អូនធ្វើការខមមិនលេខសំណាងនិងសាធុសាធុចំនួន3ដងរួចសូមធ្វើការសែចេញភ្លាមដើម្បីទទួលលាភធំចូលផ្ទះនិងសំណាងតាមជាប់ខ្លួនរហូតដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលយូរសូមតាមដានស្ដាប់ជាមួយខ្ញុំបាទ30 TV ដូចតទៅការមើលទិសបេះដូងរស់ក្នុងការធ្វើដំណើរឬការប្រកបមុខរបរស៊ីផ្សេងផ្សេងអស់លោកអ្នកត្រូវប្រកាន់យកតាមទិសបេះដូងរស់នេះគឺថ្ងៃអាទិត្យនេះនឹងបានសុខនិងជោគជ័យនៅទិសខាងជើងបើមើលទិសបេះដូងស្លាប់នៅថ្ងៃអាទិត្យនេះផងកុំចោលយាត្រាទៅទិសខាងត្បូងធ្វើអ្វីមិនគួរប្រសើរឡើយចំពោះការមើលតាមទំនាយជ័យឬក្នុងការអង្គុយឲ្យមានសេរីសួស្តីជ័យមង្គលក្នុងការរៀបមង្គលការឬសានព្រេងផ្សេងផ្សេងនិងបើចង់ទទួលបានជោគជ័យក្នុងការលេងល្បែងអ្វីមួយនោះសូមអង្គុយនៅទិសខាងជើងបែរមុខទៅរកទិសអាគ្នេយ៍ទំនាយទីថាបើកាលណាបានប្រតិបត្តិតាមនេះពិតមែនពិតជាមានជោគជ័យគ្រប់កាលៈទេសៈចំពោះការមើលតាមក្បួនកក្របាទជីងកូឡាក្នុងការចេញដំណើរពីផ្ទះប្រកបទៅដល់ជោគជ័យនិងសេរីសួស្តីមួយថ្ងៃពេញនៅក្នុងថ្ងៃអាទិត្យនេះពុកម៉ែបងប្អូនត្រូវដឹងម៉ោងសុខម៉ោងគ្រោះម៉ោងលាបដូចខាងក្រោមបើចេញចំណាប់ពីផ្ទះចាប់ពីមុនរងាទៅដល់ម៉ោង6កន្លះព្រឹកទំនាយទាយថាជាម៉ោងយប់ព្រឹកគឺជាម៉ោង04ក្នុងចន្លោះម៉ោងនេះគឺល្អណាស់ធ្វើអ្វីនឹងទទួលបានជោគជ័យគ្មានគ្រោះកាចអ្វីអាចជួបបានឡើយគឺមានតែទទួលបាននៅលាបបរិបូរណ៍បើចេញចំណាប់ពីផ្ទះចាប់ពីម៉ោង6កន្លះដល់ម៉ោង11ព្រឹកនៅចន្លោះម៉ោងនេះគឺជាម៉ោងកក្របាទជាម៉ោងអន្តរាយធ្វើជំនួញរកស៊ីជួញដូរផ្សេងផ្សេងមិនគួរចេញនៅម៉ោងនេះឡើយអាចនឹងត្រូវបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិអន្តរាយជាមិនខានឬក៏មិនត្រូវបោះទុនរកស៊ីឡើយបើចេញនៅចន្លោះម៉ោងនេះបើចេញដំណើរពីផ្ទះចាប់ពីម៉ោង11ព្រឹកដល់ម៉ោង2រសៀលគឺជាម៉ោងទទេគ្មានអ្វីសោះមានន័យថាគឺមិនបានទទួលលាភអ្វីហើយក៏មិនជួបគ្រោះអ្វីដែរបើចេញដំណើរពីផ្ទះចាប់ពីម៉ោង2រសៀលដល់ម៉ោង5ល្ងាចគឺជាម៉ោង02ជាម៉ោងសុខសាន្តធ្វើដំណើរទៅណាមកណាគឺបានសុខល្អណាស់នៅក្នុងចន្លោះម៉ោងនេះបើចេញចំណាពីផ្ទះចាប់ពីល្ងាចម៉ោង5ទៅដល់ម៉ោងចូលគេងវិញគឺជាម៉ោង01មានន័យថាការធ្វើដំណើរឬធ្វើចំនួនផ្សេងផ្សេងមិនល្អឡើយគឺជាគ្រោះកាចនៅក្នុងចន្លោះម៉ោងនេះជាពិសេសមិនគួរធ្វើដំណើរឆ្ងាយឡើយហើយបើធ្វើដំណើរគួរប្រយ័ត្នចរាចរណ៍ខ្ពស់បំផុតបាទនៅថ្ងៃអាទិត្យនេះសូមធ្វើការបួងសួងឲ្យខ្លាយជាថ្ងៃលាងគ្រោះចង្រៃសត្រូវប្រែក្លាយជាមិត្តនឹងត្រូវជាថ្ងៃនាំលាភនិងទ្រព្យសម្បត្តិឡើងខ្ពស់សម្រាប់ឆ្នាំទាំង12នេះបាទជាបន្តសូមពុកម៉ែបងប្អូនតាមដានស្ដាប់នៅរាសីឆ្នាំទាំង12ជាមួយ30 TV Channel យើងខ្ញុំដូចតទៅឆ្នាំជួតកណ្ដុលនាំលាភអុកញ៉ាចិញ្ចឹមមានសំណាងឈ្នះអស់មេសត្រូវហើយបាប្រាថ្នាអ្វីនោះគឺតែងបានសម្រេចនិងអនាគតបានក្លាយជាសិទ្ធិការប្តីឬក៏អបជនជាន់ខ្ពស់ម៉ោងនៃលាភសំណាងគឺម៉ោង8ព្រឹកដល់ម៉ោង7យប់ពណ៌នៃលាភសំណាងគឺពណ៌ផ្ទៃមេឃនិងពណ៌ស្វាយលេខនៃលាភសំណាងគឺលេខ45និងលេខ66សូមខមមិនលេខ168យកលាភសម្បត្តិអបជននៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងប្រទានសម្បត្តិមហាសិទ្ធិមានលាភមានជ័យមានលុយចោហោហៀចំពោះអលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតឆ្នាំជូតពងទេវតាប្រុសធាតទឹករិស័យល្អបង្គួរការងាររកស៊ីជួញដូរមានការរីកចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខដោយសន្សឹមសន្សឹមក្នុងថ្ងៃនេះការងារនិងការរកស៊ីជួញដូរពិតមែនតែងើបឡើងបន្តិចវិញក្តីតែប្រសិនបើបានជួបឱកាសល្អល្អខ្លះហើយនោះគឺដាច់ខាតមិនត្រូវមានចិត្តអន្ទះអន្ទែងពេកទេហើយរឹតតែមិនត្រូវប្រើដើមទុនធំសម្រាប់យកទៅបណ្ដាក់ទុនរកស៊ីលើមុខរបរណាមួយដែលមិនទាន់ស្គាល់ច្បាស់លាស់នោះទេដើម្បីជៀសវាងការថ្លោះថ្លោយនាំឲ្យបងខាតទ្រព្យឥតអំពើក្នុងថ្ងៃនេះដែរលោកអ្នកមិនត្រូវឆាប់ជឿទុកចិត្តគេពេកទេជាពិសេសមិនត្រូវប្រគល់កិច្ចការងារសំខាន់សំខាន់ឲ្យគេកាន់កាប់ធ្វើចំនួនឡើយប្រយ័ត្នគេកឹបគេងយកផលចំណេញអស់ក្នុងថ្ងៃនេះប្រសិនបើមាននរណាម្នាក់ខ្ចីរបស់អ្វីពីអ្នកចូលចាំថាត្រូវចេះត្រួតពិនិត្យមនុស្សឲ្យបានច្បាស់សិននិងត្រូវចេះរៀបចំធ្វើឯកសារបញ្ជាក់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវផងចំពោះមនុស្សសញ្ចេតនាគូស្វាមីភរិយាក្នុងខែនេះប្រយ័ត្នមានអ្នកក្រៅនាំរឿងមកអុចអាលសុខភាពត្រូវចេះញ៉ាំអាហារឲ្យបានទៀងទាត់ការពារជំងឺក្រពះច
Chnam chlau go nom lip nom chay nom sapet mongkol, but na away kyu tang ban sam rach hai anakot klai chinet mean drops rocks dom. Mong lip sam nang kyu mong pramoy prep the mong pramoy lingi. Pon lip sam nang kyu po son and crow home. Late lip sam nang kyu late up moy than late hogs up moy. Som kaman late pramoy riches saparam bay, yuk lip sabat ok nya, loy walin. នៅក្នុងថ្ងៃនេះនឹងប្រទានសម្បត្តិមហាសិទ្ធិមានលៀបមានជ័យមានលុយចោហោហៀចំពោះអលោកអ្នកដែលកាត់ឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំឆ្លូវពងមនុស្សប្រុសធាតុដីរិស័យឡើងខ្ពស់ការងាររកស៊ីជួញដូរមានការរីកចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខជាលំដាប់ក្នុងថ្ងៃនេះទោះជាលោកអ្នកបានប្រកបការងារអ្វីក៏ដោយគឺត្រូវតែញាប់ដៃញាប់ជើងបន្តិចទៅផលចំណូលមិនបានហួសធ្លាក់ដល់ដៃអ្នកដទៃ នៅតាមផ្លូវធ្វើដំណើរចូលគុំឆ្លុកវងវែងនឹងបនលបែងស្រីស្រាឲ្យសោះប្រយ័ត្នបានជាកាត់រឿងរ៉ាវអាចបងខាតលេបសការៈទៅវិញក្នុងថ្ងៃនេះដែរចំពោះលោកអ្នកដែលកំពុងស្វែងរកការងារធ្វើឬមានទុក្ខធុរៈរត់រោគពឹងពាក់នានាម្នាក់គឺអាចសម្រេចដូចបំណងប្រាថ្នាចំពោះមនុស្សសញ្ចេតនាគូស្នេហ៍ក្នុងខែនេះវិញប្រយ័ត្នមានអ្នកក្រៅនាំរឿងមកអុចអាលអាចធ្វើឲ្យចំណងស្នេហារង្គោះរង្គើទៀតផង ឆ្នាំខាលខ្លានោមលៀបអបរាជញ្ចឹមមានលៀបមានជ័យណាស់មានមនុស្សម្នាជាច្រើននាំគ្នាស្រឡាញ់រាប់អានសាទរមកនៅលៀបសំណាងគឺមក4ព្រឹកដល់មក4ល្ងាចពណ៌នៅលៀបសំណាងគឺពណ៌ទឹកក្រូចនិងឈាមជ្រូកលេខនៅលៀបសំណាងគឺលេខ28 និងលេខ47 ចម្ពោះអលោកអ្នកដែលកាត់ឆ្នាំខាឆ្នាំខាពងយៈស្រីធៀតឈើរាសីខ្ពស់ត្រដែតនៅថ្ងៃនេះដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកនៅតែល្អប្រសើរដដែលទេហេតុនេះព្រោះធ្វើអ្វីឃើញថាជឿនលឿននិងហូចផលមកវិញក្រងជាទីពេញចិត្តជានិច្ចការងារថ្ងៃនេះប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនហើយគ្រប់ការងារលំបាកសុទ្ធតែមានអ្នកជួយទំនុកបម្រុងជានិច្ចចំណែកបញ្ហាលុយកាក់វិញមានលំនឹងល្អណាស់ប៉ុន្តែនឹងមានលេខគូប្រជែងថ្មី បាទជាអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជញ្ដូរវិញមិនថាទីចិត្តឆ្ងាយគឺតែងអាចហុចផ្លែផ្កានិងប្រមូលផលចំណេញវិលត្រឡប់ជួបផ្ទះវិញគោជាទីកក់ក្ដៅតែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយការធ្វើដំណើរពេលយប់ប្រឡប់គោបន្ថែមការប្រុងប្រយ័ត្នបន្តិចព្រោះតែមានក្រុមមនុស្សតាមឈ្នានីសភាពមានបានរបស់លោកអ្នករីឯមនោសញ្ចេតនាស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានភាពអាមល្ហែមនិងស្រស់ស្រាយប្រពៃណាស់ឆ្នាំថោះទន្សាយមាសមន្ត្រីចិញ្ចឹមនាំលេបនាំ
ำนางคือมองปรำปรักดำมองประมวยละเงียดป้อนในเล็บสำนางคือปอซ่อนหลังขมายเลขในเล็บสำนางกินเล็บมุ้ยดังเล็บหกสับประบุนส้มกำมันเล็บมรอยหกสับประใบหยกเล็บสำบัดอภิจนในครั้งทั้งไงนี่นางปฏิยันสมัติมหาเศรษฐีเมียนเล็บเมียนใจเมียนลอยโจหัวเฮียจำปู้อลกเนรการชนำท่อชนำท่อปองมนุษย์ใส่เทียเชอร์ดิใส่หล่อบองกัวครั้งทั้งไงนี่ตัวลกเนรประกอบกับการเงินเอาไว้กับดาวกับอาจับดามเป็นได้เป็นเชื่อบานเฮยจำปู้ปัญหาการเงินดอยเมียนผิดอันเตี้ยซาหัดนี่เงียนเมียนกาขอดโกงคลาคลาปนใต้บัญชีเอาไว้หนุ่มเต้ปลุกแต่การเงินลกเนรในครั้งทั้งไงนี่มีนออกกะโฮโจทรบจริญจำนักมโนสเจตนาปมตอนมีอากาศบานชูมนุษย์โดยปัตนาเตรีแอปัญญาสุขเพียบไว้นุยกจะตกดะทาตอมสุขเพียบสบายชนามร้องปูเนกเรียกมีนบารมีดัดเจมีนอำนาจมีนมโนจูจรมเจรงการเงินตดทมดับใบอ่อยอนาคตเนบานคลาจีมโนมีนสมัติมหาศาลมองในเล็บสำนางคือมองประมวยประดามองประใบยุบปอในเล็บสำนางคือปอขมานังสวายเล็บในเล็บสำนางคือเล็บดับประบุนนังเล็บมาเพยประบุนส้มกำมันเล็บประบุนโดยการสับประบายยกเล็บสมัติอกหยาในครั้งทั้งไงนี่นางปฏิญสมัติมหาเศรษฐีเมียนเล็บเมียนใจเมียนลอยโจโฮเฮจำพวกอลกเนี่ยในการชนำรงชนำรงปงเตวราประทิดมิตรริไซลอบองกัวครั้งทั้งไงนี่บาลกเนี่ยเพื่อเอาไว้เตรียมสันซำสันซำกุมบับบ้าวลูกพอลอนางหดออยหมกเวงโดยกอบบ่มนองการประกอบการงี้ก็โดยชนะด้าลกเนี่ยเตรียมเพื่อถนัดทนกันด้าหรือมันสำคัญเป๊กโปรธาบาทเฟอร์ทอมเป้หรือสำคัญคลังคือพลายกาได้หดหมกเว้นมันเซลโดยกบมน้องนูไลจำปัวเนี่ยประกอบระบอรุกซีจุนโตลกเนี่ยเอาไปจัดจนเคอร์โคตตามหลุดบันล้อมหรือบังกอเรื่องร้าดอกกาณามวยจำในมโนสัญเจตนาสนาหาโปรสไรมินกาควายควอโปรตามินกาประชังเนียจราอันจึงสมิดองชนะมาสังปัวนมเลียบนมใจนมสเปะมงกุลหายบาปัฒนาเอาไว้คือไตบานสำรักนั่งอนาคตคลายจะเนี่ยเมียนทรอปสโลกสตอมมองในเล็บสำนักคือมองประบายปรักดำมองดับยุบป้อนในเล็บสำนักคือปอประแพ้หนึ่งใบตอง
lệch nhà lệp sầm nán cứ lệch mà phây nâng lệch học sắp ra mùi. Xôm cầm anh lệch pram rồi hạ sắp rám nhục lệp sầm mặt tê và ra trót miệng bạc cao còn. Nâng cung thân ngay nâng bật tiên sầm mặt mà hạ sẽ thấy mình lệp miền cháy, mình lôi chô hô hí châm bù ở lọc nét đầy cắt chân mà xanh. Chân mà xanh bông một lúc bỏ thịt phương, rì xây lăng cấp bố. Nâng cung thân ngay nít ca bà cọp ca nghị ở vấy khơi tha tay sầm lạch chục cháy. Nâng ai tầm lô tầm lý chập chung chập đám tham thịt phòng. Lục nẹ ai xâm rộng ca nghe tôi thống ban dàng bình tí. Bị bố chiên đó khai cao nít pha lo lo nâng trăm hốt áo chân nịch. Xâm lập lục nẹ đà bà cò bà bò rực xì chuyện đồ quên lúc. Mình tha chuyên tí chất chân ái tàn hốt pha cầm rái con hô chô tọ tọ xâm lập trên trăm chân năng bái anh chàng đài. Trong này ca thua đầm nà tí chất chân ái chụp hiệp sức đống dàng bê tớ nâng tà lọc mọc mình. Rì ai xâm phôn xin ai hai cầm lo cầm mốm rút buông mai mềm mai cho đấy bà chọn riêng chăm xâm cùng cổ xá. Cứ chi bê bê lê lọ bà bê nà. Chân em mà mấy xe tê bà đá chân chấm, mình liệp mình cháy, mình lùng mình đi chạy trá, nôm kia sở lãnh rộp án xa tổ. Mong này liệp xâm náng cứ mong buôn prất đàn mong rầm buôn giúp. Bố này liệp xâm náng cứ bò khá mát năng sò. Lệch này liệp xâm náng cứ lệch học sập rầm buôn năng lệch ca sập rầm buôn. Xôm khá mân lệch mà rồi học sập rầm bấy dục liệp xâm bắt xâm bờ luồng. Nâng rung thương ngay đi nâng bật tiên xâm bắt mà hà sẽ thấy, mình liệp mình cháy, mình lời chô hô hía. Chúng bố lục này đại gạt chân em mà mì. Chân em mà mấy bông tê bà ra sợi thịt phương để xây làng cấp bố. Càng nghe rục xì chuyện đô mình cà rịt chấm ra nụt lọt tờ mộc chi lầm đám. Còn rung thương ngay đi tôi chỉ lục này bật cọp càng nghe ở vầy cả đói có ai từ tụ bàn phò xâm rách xóm tạm bầm nông bật thân à tiếng ốc. Prom thêm thật bàn bông phô nhiệt sẵn đám chui trôm chơi dàng bên tầm hăng thịt phòng. Bố cơ lực cầm có đã bầm ra ca nghe nơi tâm khổ xuống mình tì cồm hôn rư rung chạm nế nế. Nâng bàn tựa ca cấp xa xa nâng chưa tục chất bị chào vai nế. Bồm thẳng bàn ca bà cô tôn nền tì nâng ca nghe xâm khán oi lục nẹ canh cạp chùm nốt tiết phòng. Rì em mà nô xin chết tình nà sài hai cầm lo cầm mốm tu miên ca smoke smile bình tay cho đấy. Mà lục nẹ thua ca đó sài cư tai chụp hò xâm rách chân nạch. Chân em mà mấy bà bê mít mần trai chân chấm thua cách ca ở vầy mối nẹ tai miên cầm nạch chân nạch lá. Hơi ba bật thân lại ở vầy mối cư tại bàn xâm rách trên này. Mong này liếp xâm náng cư mong buôn bất đa mong và mùi lần nhất. Bò này liếp xâm náng cư bò bày to nâng cờ hồn. Lệch này liếp xâm náng cư lệch chết sập rầm pí nâng lệch cao sập rầm buồn. Xôm khả mân lệch rầm bày rồi cao sập rầm buồn dục liếp xâm bạch ca bật đấy chôn cơ bùa. Nâng rung thân ngay nít nâng bật tiên xâm bạch mà hà sẽ thấy. Mình liếp miền cháy, mình lôi chô hô hía. Chúng bùa lục nét đại cả chân mà mẹ. Chân em mà mấy bông tê bà ra sợi thịt mít rìa xây thường ngay nên làng bố trọt đáy. Càng nghe rục xì chuyên đô mình cà rịt chùm ra nụt lọt tờ mộc chì lùm đáp. Thường ngay nít tu chì lục nẹ bàn bà cọp càng nghe ở vầy cả đói cư trời tài nhọc đài nhọc chương bình tích. Tớ phò chùm nấu mình bà hút lẹ đo đài nẹ đợt tầy. Nơi tam lấy thôi đầm ná cho cùng chụp bông vên nặng bòn là bánh xe ra oi xót. Bây giờ bà chỉ cắt rừng ra ai bông khát lệp xa ca đã tờ huỳnh. Không thường ngay thì đá chung bố lục nẹ đai cầm bông xa vay nhu ca nghi thức vớ rư miên tục thủ rẽ rụt rụt bằng bẹ nà nà mà nẹ cư ai xâm rạch đốt bầm nông bật thân à. Chung bố mà nông xin chết thân à cứu xa nạc nông khai nì huỳnh bây giờ miên nẹ cà nông rừng một ổt á. Ai thức vớ o chung nông xa nạ há rung cu rung cư tiết phòng. Mình cầm lật lưu thật lá hai ả ná cốt khai trên đẹp miền trọc sọc sọc. Mong nền liếp xâm náng cư mong rầm bờ bất đầm mong rầm bờ là nghiết. Bò nền liếp xâm náng cư bò tật cốt nâng cờ hòm. Lệch nền liếp xâm náng cư lệch chết sập rầm pí nâng lệch bát sập rầm buồn. Xôm cầm mân lệch rầm bờ rơi bát sập rầm vấy dục liếp xâm mắt áp bí chôn. Nâng không thức ngay nít nâng bộ tiên xâm mắt mà hà sẽ thấy. Mình liếp miền cháy, mình lôi chô hô hí. Chúng bố hà lục nghe đại cả chân em vô. Chân em bốc bông dạ bỏ thịt đáy đi xây thường ngay lo chi mật chúng. Không thường ngay ba lục nẹ thuê ở với trời sần xâm cùng bẩm báo. Nụ phò lõ nâng hốt oi mộc bênh đôi cổ bẩm nòn. Các bà cọc ca nghi gọi đôi chân đá lục nẹ trời thuê thân nạ thôn gần đá rưu mình xâm khăn bếc. Bước tha ba thuê thông bếc đưa xâm khăn khăn. Cứ phai ca đã hốt mộc bênh mình sơ đôi cổ bẩm nón nụ lời. Chân bùa nẹ bà cọc bà bò rục xì chuyên tố lục nẹ oi phải chặt chôn khờ khối tam lụt bình lõm rưu bằng cò rừng rác đôi bà ca nà mùi. Chúng lại mình nói xin chết tình ác này hạ bảo sợi mình ca khoai khó bảo tay mình ca bởi chăng khả nha chả ơn chương sọ mẹ đòn. Chúng em rồi cá môn mình bà rầm mây đại chết mình ẩm nát mình nói chùi chôm chênh càng nghe tôi thống đậm bay ở ảnh ảnh cột nét bàn khá chìm nô mình xâm bắt mà xà. Mong này liếp xâm náng cứ mong pram prất đam mong pram môi lên nghít. Bò này liếp xâm náng cứ bò xôn ông ca chụp. Lệch này liếp xâm náng cứ lệch mập hay mũi nâng lệch ba xập bì.
Som comment lake from Parochet Sapramboon, you clip some mud that mean John Kapoor. Nakrung Tanganin number 10, some mud mahasit hay, mean lip mean jay, mean joe ho here, jumpo or look net like a chambroca. Chambroca pung yak brought it die, you say lottie machum. Krung Tanganin to you look net a cop gang it away got down, joe come to pepper hair or sock. Chip the salmon page you had to lay car. Rupert snam met nine lily cuts nam same same town, chipping at the jay up band let on, tipman mean car plank plot. Krong thangai ni dai ba lok neak min ka ni jay stay away taong ta min ka pachat mot bantech pruk ka ba min piet samday ni jay pa po da sit neak da tay ta bantech ai ka chi rin chum luo chum po ku sna pachat min da krai nom rin ma oj al chnam cho sanot nom liep chup ta rin lo lo krong chi vet min liep sam nang chup ta manu chui chrom chreng sam ra chrol kdei pam nong mong ni liep sam nang kư mong pramuy prak da mong pramuy lo nyik po ni liep sam nang kư po son kro hom Lake Nilip Samnang kư lake đập muối nâng lake hoặc sập muối. Sông Kaman Lake mở rồi hoặc sập rầm bấy dựt liếp sập bạch mà hà xịt thầy. Nơi không thường ngay đến nâng bật tiên sập bạch mà hà xịt thầy, miền liếp miền cháy, miền lôi chô hồ hía, chân bố ở lọc này để gạt chân nam chò. Chân nam chò bông dạ sợi thiết đấy thì xây làng bố. Càng nghe rục xì chuyện đốt nơi tay cả cọp lọ đặt đá tế, không thường ngay nít tu chi lọc này bật cọp càng nghe ở vầy cả đáo cư trời nhọc đài nhọc trường mình tích. Cô hoặc ca lõ mình miên tràn to từ tiết lời. Hãy có mình trời miên chất sẽ sớp phong đài. Cô ba xâm ra chất thả trời thơ hơi cứ trời trẻ thơ ở ổ bị cầm lăng cai chất. Tớ bình bóng khát bê bê lý ở tầm bờ. Còn ngày này đá lúc nẹ có chìa một nụ bụi cài khang xâm đầy vừa hà khlang khlang mà nẹ đá. Cô ba tu chìa ba nị dây xây ở vầy cả đó. Có tay miên kê cho chất sắp năng trong tạp thuật ta bằng cọp bình chía thịt phòng. Cô ba nị ba lúc nẹ miên đầm nà tờ nà mọc ná cư bà gọp ta sẽ gây sức xem sáng tàng bê tớ năng thật lập mọc bình. Trong nay mình nô xin chết tên nà cô xa mơ phẹt ở dưới không khai đi huynh miên phịp lúc là ơn lọ nà. Chnam cố chụp nôm liệp nôm cháy nôm sập hẹp bằng cố ba bật nà ở vấy cư tại bàn xóm rách hai à nà cốt khai cho nẹ miền dù sắc bông cơ vùa. Mong nà liệp xóm náng cư mong pram prắc đà mong pram bay giúp. Po nà liệp xóm náng cư po xó nâng lường. Lệch nà liệp xóm náng cư lệch sai sập ram bấy nâng lệch cài sập ram buồn. Xôm cầm anh lệch pram pa rô chết sập ram pa nhục liệp xóm bạch áp bích chốn lôi sọc sọm. Nâng bật tiên, sầm bật mà hà xịt thấy, mên liệp mên cháy, mên lôi chô hồ hía, chung bố ở lúc này để gặp chân nằm cồn. Chân nằm cồn phong nụ xây thiết tức thì xây lo chi một chúm, nông thật cái này lúc này mên ca sạp bài chật sạp bài cài cổ xóm. Hai tôi thua với cặp tay mên phiếp sọt sài bòm bóng chư này. Cả đồn nấy nông thật cái này mên ca lột loa sần xâm tờ mốc hai ca và cọp ca nghĩa tay cho tôi rung xâm phiếp tràn bần tích. Tay có mên phiếp sọc đấm lo phòng. Bà chân nhạc bà cốp một đồ bò rực xì chinh đô bánh chụp lơ bánh hà bà tèng bà tê tràn hai bò cầm rái tiết sáu cơ hô chốt đòi tàn tăng nà. Bần tái bánh hà sạc đầy sạc hà cầm lọc rộng mốm minh ca lượt lọt tờ mốc nâng cầm phùng bà em là hai em lọ. Bà bọc mạng bóng bố nị tì hào ra xa nơi thường ánh đào tì bình chóp xôm thua ca ạ chì xa ráy rồi cầm hô chì cốm đại cạt miền làng cơ nâng ổng lông bê nì giấy đào ạ chê tàn à. Hai cơ xôm thua ca bông xuống đòi cổ vụ thuộc xa sật phong tiền phương nơi khả năng lực ní. Xôm ôi ôi lục nẹ đài cầm phong tù xin á nâng chạch subscribe chụp tài liệp xâm nàng trọc thôn dù sắc. Nâng bộ bình tạc đòi sập hẹp bằng cố chỉ riêng rồi hột. Xôm thua ca cầm anh xa thuộc chùm nôn bạch đón. Nâng thua ca xe chanh muối đạp bây tự thu liệp xâm nàng tên ổn nỉ. Khả nạp bê nít đáy khiêm bát xăm sập theo ví cà xôm ôi côn xôm chùm riệp lìa. Thank you.